Na aba nanchi korwase county ya Nyamira nigo baburirwe banyako bagwesokia eli kunyara koba bakoira abana babo banyako bakwegwa echanjo ya measles korengana naboteneri ibobo chenu korwase county yo nigo batabna abana abange nigo bakwererania oborwiro bwa measles gwetira asichikosoro chiaba muno gusanga kwabo gwakira rituko mulikito Polycarp Okara na mange bune nchire ya moyo gutinye bunyamasi gati abana nabo igo ni bitambukiro byo kuribaribya oburire bwa measles amona bure bwa typhoid ubwanene bokobeke gosekanene go cyasa abana igo serikali yachakira mu ruburi bwo kunyara kwabage ko canja abana anene igoro yoburire obuiga bune nchire ya moyo kubotanga our workers to come to our schools to vaccinate the children. I'm happy to see you. Asumusangirikano yiga obaletamo abamanyi kurwase sector yobo chenu abalimu erumbe eliye kutinya obulendi abarayikorwase chikanise gati abarayibande unenjira yemo yokunyara kwa baba kubeka mangana yigago cyase abananchi otwabwate abantu baitu kurwase chikanisa chitu different denominations twabwate abagambe baitu twabwate ngao mu DCC na team yae twabwate abalimu aba ICD na bazone twabate director cha TSC na education bonse yekorkinga abantu abonse pi no bare aso okorwania ngakiyeyo wasabire mumanya kumanyanga agenda tokokora to immunizations asa abana baitu egere batware bunyamasi asa amatuka amaega koranga amangana ya measles omwana oyomo niga kubwata bwambukeria abana abange especially nga chiskuru na GCD asa abana barabange ne chikanisa nageko gere serikali yarorenga asengenje yokoira na ense ko immunization ya asa abana aba torenga vaccine yeche konya abana igo togosaba nga abantu baitu amangana ali twankora ikurumaya nga vaccine ne yo chakurwali abana ne yakora ibintu binde tutige egera tunyakora abana baitu ase bakoywa egera bayu vaccine enyakobania abana baitu kulingana muna Geoffrey Nyoro mu sub county MOH kurase sub county ya Masaba South nigagendere koba gakwerera igoro y'imanyiririo andakiburero bwiga bwa measles ase bigagendere koba gakurukudo gutindi go cyasaba ibuli balia batari kunyarika bakubwate amachika yo bakwewa abana aba mono bako batageted mbari batara ose bunyamasi aso ubugima bwabo iga karonyora nga toro mwana akanyora onyore measles karomoke nabo konyora abande bagusira ngake kor ki muntu mwana nabwate nga measles igente kamungere tokoranga nabo konyora abwate riberera abwate chirash omubere igobono ebintu ne tukonya kuimanyiriryo ayo ngo muibodi nabora betomanyanga measles usinoborere bonde bwa morire igombe yakwa marete nyagitari na chera kini boneke ntukerenga anya iso kutoka measles yabwate iyere virus etari ko wen ngakyo gokora omokonya igente kana no koyegwa vaccine egere enyari kumurinda ubunyamasi atwara igona kigora mono tokirenga bayewa ubunyama egere ba rosye ubunyamasi asa abana abaitu bari barabake especially na bari bakwenda chiskuru as typhoid nigo korengana mo na nyabutate bina ababwatanya bagamba chikunyaraka bako bakonya abananchi kunyaraka babo sokia abana iri kunyaraka bako egwe janjo endukira konya kuliba libiborero bwiga ase serikali yachakire campaign yo gukora borero bwiga bwa measles amuna typhoid singenja abarororo na bakonyara koreta information ya se community egereka ba chite community na babwate abantu ase chiskuru chinka ne chikanisa egereka ba letter information na die korokinga gente kenkeri kiabakora ne gento keropen na ndeke okore kana askero muntu egingo report rigeta sini kwa wanje tekaka tembe korega ime county Nyamira inchi gonguru kwa Polycarp Okara.